PNP Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa oras mga tugang alas 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang Lunes po ngunyan, petsa 15 sa bulan kan Hulyo 2024. Ini ang bareta alas 12 sin kami ang sendong magling mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardelag Dainiba. Enot sa headlines sa tendra-kulang mga bareta sa lado lokal. Police Major Genevieve Osirin nagasumir na sa pwesto bilang designadong PIO kan Albay Police Provincial Office. Mga LGU sa Albay naghahanda na para sa selebrasyon kan National Disability Rights Week ngunya na semana. Legazpi City PNP Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva nangapudan sa mga personang may naggibong krimen asin may mandamiento de aresto gikan sa korte na magsuko na sana sa mga otoridad. Mahiwasang registration kan Social Security System. Nagpapadagos ngunya na aldaw sa kamalig asin sa syudad kan Legazpi. Ligaw asin tabako ngunya na aldaw. Sa lado nasyonal, Senate Minority Leader Coco Pimentel naglalaom na ipapahayag ni Presidente Bongbong Marcos sa iyang zona ang total ban sa Pogo. PNP no comment sa pahayag ni VP Sara Duterte na pagdesignar sa iyang sadiri bilang designated survivor. Bagabat na padusa sa mga scammers kan senior citizens asin PWDs isusulong sa Kongreso. VP Sara nagpaaram na sa DepEd staff. Sa ibang nasyon, nagkapirang impormasyon kan suspect sa pagbalo na pambabadil kay dating o kaya pambabadil kadan o pambabadil kay dating US President Donald Trump. Ibig paluwas kang Federal Bureau of Investigation. Baretang Sports, RJ Abarientos, tinukdol kan Hinebra, Dave Ildefonso, kinuha man kan Northport sa ginibong PBA Season 49 Rookie Draft kasuhapon. Yan ang headlines bilang sa detalye sa mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nutroplex with Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa. Nagasumir na sa pwesto si Police Major Genevieve Osirin bilang designadong PIO o tagapagtaram kan Albay Police Provincial Office o Albay PPO. Inang kumpirmasyon ni Albay PNP Provincial Director, Police Colonel Julius Anyo Nuevo. Kasabay kini, piging ganyar ni PD Anyo Nuevo ang mga taga-media na magbisita sa PNP Provincial Office lalo na kung may mga follow-up ini asin kung may gustong malinawan sa trabaho kan PIO dahil ready to serve na si Police Major Genevieve Osirin. Bago naging PIO si Osirin, nagserbingo na siyang Chief of Police sa Banuang kan Santo Domingo sa nakali. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Nangapudan si Legazpi City PNP Chief of Police, Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva sa mga personang may nagibong krimen asin may mandamiento de aresto gikan sa korte na magsuko na sa mga otoridad kaysa magbalo pang magtago o magdulag. Sigon kay COP Villanueva, naan mga miyembro kan PNP Legazpi handa nang magtabang sa mga ini na umagi sa tamang proseso para makapagbagong buhay. Ipinahayag pa kan opisyal na poon kan magtukaw siya bilang pamayo kan Legazpi PNP kan Setyembre 2023 nasa sobra
sobra 800 na mga warrant of arrest an ibinaba sa inda kan korte digdi sa syudad nin Legazpi. Alagad sagkod kan Hunyo 2024, nasa sobra 400 na sana ang mga ini apwera kan mga bagong dagdag na binaba sa inda kan korte. Sigun kay Villanueva, saro sa nagiging problema kung nata minsan iabutan nin taon bago mahanap ang mga akusado kapag duminuralag na ang mga ini sa hararayong lugar, asin ang iba minasalidanin pangaran asin pagkatawo. Por medyo kaini kaipuhan nindanin mas hararom na intelligence operations asin koordinasyon sa man iba-ibang police stations nationwide. Sa giraray na nangapudan si COP Villanueva sa mga may standing warrant of arrest na magsuko na sa mga autoridad asin sinda tatabangan na makapagbagong buhay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Sa iba pang baretang lokal, nagpapadagos ang pinagkikibong maiwasan na registration kan Social Security System o SSS para sa mga edad 15 anyos pa itaas sa Albay, ngunya na Aldao. Sa entrevista kan DCGB News kay SSS Legazpi Branch spokesperson Jeanette Mapa, sabay-sabay na nagkakaigwa ng registration ang sendang ahensya sa apat na off-site location sa maniba-ibang munisipyo asin syudad sa Albay. Presente ang aktibidad sa mga strategic areas sa Barangay Taysan, Legazpi City, Municipal Hall kan Kamalig Albay, Ligao City Pavilion asin Tabaco City Hall. Sinabi ni Mapa na pwedeng magparehistro ang mga residente na bako pang miyembro kan SSS, pero pa kaini pwede man ang mga ordinaryong transaksyon kan SSS, aro kan disbursement account enrollment, benefit claims application, salary loan application sa paagi kan online services para makakuha kanin numero kan SSS asin makapagparehistro kay puha na magdaranin sarong valid ID asin birth certificate. Nagpo ng registration kasabagong alas 9 din aga asin matatapos at tiyan na alas 3 din hapon. Pinaghahandaan na kan LGU sa Albay ang sa indang mga aktibidades may kinaaraman sa selebrasyon kan National Disability Rights Week na pupuunan sa Hulyo 17 hasta 23 ngunya na taon. Sigun kay Albay Provincial Disability Affairs Officer Anasita Abion, ang mga aktibidad na mapaugma sa mga persons with disabilities asin madagdag nin kaaraman para sa saindang diretsyon ang bilog na mga aktibidad. Sa banwaan nin daraga, magkakaigwan nin poster making contest, talent show, asin singing contest na para sa mga persons with disability. I-display asin ipapabakal man ang mga produkto na saindang ginibo. Sa syudad nin Ligao asin banwaan nin nito magkakaigwan nin talent show na para sa mga persons with disability. Iba man ang tema sa syudad nin Legazpi na magtataon nin libreng livelihood program ngani na matukduan ang mga may kapansana na makapaghanap buhay. Sa bilog na probinsya, gabos na mga local government units na may ipigpreparar na mga aktibidad may kamauotan na ipamati sa mga persons with disability ang pagkamuot kan gobyerno. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Prioridad kan Social Security System o SSS na marehistro bilang miyembro ang mga tricycle drivers sa siyudad nin Tabaco. Saro ini sa highlight kan pigigibong nationwide SSS Registration Day ngunya na Aldao sa nasabing siyudad. Enot nang nagkoordinar ang SSS sa lokal na gobyerno kan Tabaco para maghagal nin asistensya na matabangan sindang matipon ang mga tsuper nin tricycle asin makakuha nin venue para sa registration ka mga ini. Tulos man na nagrespondan lokal na gobyerno asin ini gigibon mismo sa parada kan mga tricycle sa Barangay Kinale, kan Tabaco City, magpon kasubagong alas 9 nin aga si madurar sa kudyan alas 3 din pagkahapon, espesyalmente para sa mga tricycle drivers. Mientras na iba na gusto mag-avail kan free registration o siniba pang concern sa SSS, pwedeng magduman sa 5th floor kan City Hall Multipurpose Building. Sigong kay Alwin Mapa kan SSS Tabaco, nasaro ini sa esparsos kan senang ahensya na makover ang gabos ng mga residentes kan syudad na kwalipikado na mag-avail kan Social Security Pension kung kaya sinda na mismo ang nagrarani sa mga initanganing sinda dahil madipisilan sa pagproseso. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw.
Padagos ang preparasyon kan Schools Division Office kan Albay sa gigibuhon na simultaneous launching kan Brigada Eskwela ngunya na taon. Sigun kay Maria Eloisa Arellano, Officer in Charge kan Brigada Eskwela 2024 kan Albay Division Office, nag-organisar an sa indang opisina nin sarong komitiba para sa nasabing aktibidad nagigibuhon sa Hulyo 22, 2024. Katakod kaini ipinagirumdoman kan opisyal ang no collection policy sa mga eskwelahan. Mientras tanto, hinagad ni Arellano ang suporta kan mga magurang, stakeholders, LGUs asin kan mga estudyante sa Brigada Eskwela ngunya na taon bilang preparasyon sa pagbubukas kan school year 2024 to 2025. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Mientras tanto, padagos ang preparasyon ka mga enumerator sa Tabaco City para sa Philippine Statistics Authority 2024 Population Census and Community-Based Monitoring System Surveys. Parte kang preparasyon ang pag-imprinta kan mga gagamiton na dokumentos, mga forms na gagamiton sa survey. As in iba pa, sa entrevista kan DCGB News kay City Mayor Crisel Agman, Luistro, ipiging ganyar kain opisyal ang sa mga konstituentes na aktibong magpartisipar asin magtaonin tamang impormasyon para sa sabing survey. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Hemarate FA, the blood vitamin. Naiuli ni John Benedict Aguilar kan St. Agnes Academy sa Legazpi City, Albay ang enot na bulawan na medalya sa kasaysayan kan tennis tournament sa palarong pangbansa na ginibo sa Cebu City. Sa report kan Department of Education, nakuha ni Aguilar ang kampyonato sa iyang ikapitong pagkawat sa palarong pambansa. Dinominar ni Aguilar ang sa iyang kalaban na si Lexius Gabriel Cruz kan Central Luzon sa score na 8-1 sa gold medal match kan boys single tournament na ginibo kan nakaaging Sabado, Hulyo 13 sa City Green Tennis Court. Nagpahayag naman nin pasasalamat si Aguilar sa mga nagpaabot nin suporta asin sa kapwa para kawat kan palaro champion na dai magsuko asin gibuhon ang gabos nakakayahan sa lado kan karawat. Mientras tanto, nagpapadagos ang inisyatibo kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory o BSL-SNRL para makatipon ng dugo na idudunar sa mga pasyenteng nangaipo kaini sa mga ospital. Sa sarong simanang schedule kan mobile blood donation activity kan BSL-SNRL, nagpapadagos ngunya na aldaw, Hulyo 15, ang aktibidades sa Barangay Kabangan kang Kamalig, Albay, mantang sa aga Hulyo 16, gigibon man ini sa Barangay San Antonio sa siyudad nin Tabaco, Barangay Sabang sa Kamalig, Albay, Barangay Lower Binagsakan sa Ginubatan, sa Rural Health Unit o RHU kan Santa Magdalena sa probinsya kan Sorsogon, asin sa Barangay 5 Campiudoran, Albay. Sa Hulyo 17 nakatalaan na magkaigwa ng siring na aktibidad sa RHU Daraga asin Libon sa Albay, sa Barangay Mulad Bukad Grande kang Ginubatan, Albay, asin sa Sorsogon Provincial Hospital. Mientras tanto, sa Hulyo 18, gigibuon man ang siring na aktibidad sa Barangay San Lorenzo kan Siyudad nin Tabaco, Barangay San Roque kan Daraga RHU sa Pulangi, asin Barangay Bungabong sa Kamalig, Albay, Barangay Inang sa Pilar RHU sa Bulusan asin Donsol Sorsogon, RHU sa San Miguel Catanduanes, Barangay Makasita sa Biuduran, Albay, asin sa Barangay Bunga sa siyudad kan Legazpi. Mantang sa Hulyo 19, gigibunan ang blood donation sa RHU kan Pulangi, Albay, Barangay San Vicente sa siyudad din Tabaco, Barangay Maayong kan Tiwi, sa RHU Castilla asin Matnog, Barangay Gilasan, Barangay Bagakay kan Gubat, Sorsogon, sa Barangay Dinagaan, Legazpi City, asin sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Katakod kay ni biging kanyar kan BSL SNRL ang publiko o ang labang Bicolano na suportaran ang siring na aktibidad sa pagikang pagdonar ng dugo sa mga pasyenteng nangangaipo kay ni sa riyon. Dinarakan gobyerno probinsyal kan Albay ang mga serbisyo kan gobyerno sa paagi kan gobyernong gumagalaw at lumalapit sa tao na pigigibungon yan sa covered court kan Barangay Alabang Puro, Piudoran, Albay. Pig-ibitaran digdi ang gabos ng mga residentes kan Barangay Alabang Puro, Basikaw Interior, Buyo, Makasitas, Malapay, Mamlad, Nablang Bulod,
Origon, Rawis asin iba pang mga pagtaraid na residentes kan Piudoran. Mismong si Gobernador Rex Lagman ang nangenot sa nasabing aktibidad, daraan man lain-lain na serbisyo na hatod kan gobyerno probinsyal. Magatugang primerong parte po yan kasatuyang Bareta alas 12, mga Bareta Asalado Lokal. Ang Bareta Asalado Nasyonal, ibang nasyon sports asin iba pa, makalis lamang po kini. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, kapalibutan ta at tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmukna kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako biko, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako biko lang sa puso ko. Ibang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Badya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Sa barete nato sa Lado Nasyonal, naglalaom si Senate Minority Leader Coco Pimentel na maunang bitan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa iyang ikatulong State of the Nation Address sa SONA ang mga may kinaraman sa mga Philippine Offshore Gaming Operation o POGO sa nasyon. Sigun kay Pimentel, kunya anunsyo ni Presidente Marcos sa iyang SONA ang pagban sa gabos na POGO activities sa Pilipinas, siguradong makakaguyod inikan sa iyang approval rating as in popularity. Sinabi niyang posibleng pigtatago sa nanguna kang Presidente sa iyang SONA as in kaso mabanggit mananggad ang dagos ng pagbabawal sa mga pogo sarong magayuno na political move ni. Sinabi pa ni Pimentel na bako sanang mabibigla ang gabos kung iban ang mga pogo sa nasyon kundi maugma pa ang mga Pilipino. Dagdag pa kan senador na kung susumahon abunado pa ang nasyon sa pogo dahil garong binawi man sana ang revenue digdi dahil sa dakula ang pigagastos kang gobyerno sa law enforcement para sa paglaban sa kriminalidad na darakan mga pogo. Kipot ang ngimot kan Philippine National Police o PNP sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na pigdedesignar niya ang sa iyang sadiri bilang designated survivor. Magigirumduman na sinabi ni VP Duterte ang bagay na ini kasunod kan pahayag na dai siya maatinder sa ikatulong State of the Nation Address o SONA ni President Ferdinand Marcos Jr. sa maabot na Hulyo 22. Kapag sinabing designated survivor, gustong sabihon ikaan masalida in kaso may maraot na mangyari sa presidente. Sigun kay PNP PIO Chief Police Colonel Jean Fajardo na no comment sinda sa pahayag ni Duterte. Siniguro man ni Fajardo na nakahanda ang PNP sa seguridad sa nagraraning SONA. Sa katunayan, all systems go na ang PNP katuwang ang Armed Forces of the Philippines o AFP as in Philippine Coast Guard o PCG kung sa indaing namomonitor na seryosong patakot sa nagaadang-adang na SONA. Mientras tanto, tinawanin doon ni Deputy Majority Leader as in Party List Representative Erwin Tulfo na mapatawan nin magabat na padusa ang mga scammers na mambibiktima sa senior citizen as in persons with disability o PWDs. Gusto ni Tulfo na makulong nin tulong bulan sa god anong na taon o sobra pa ang mga ini depende sa kadakulaan kang kantidad na natabag sa biktimang senior citizen o PWD. Nakapalaman ini sa isusumitir na propestong lakdang ngunyan na aldaw ni Tulfo nakasimbagan sa mga reklamong idinulok sa iyang opisina manungod sa panloloko sa mga senior citizen ka mga daing pusong individual. Sigong kay Tulfo Pontiria ka mga scammers ang pension o diit na tipon ka mga senior citizens na solamente nindang piglalauman. Kay bana ni Tulfo na masumitir ng propestong lakdang ang iba pang representantes kan party list na sina Representative Edvic Yap asin Jocelyn Tulfo, siring man sina Benguet Congressman Eric Yap asin Quezon City 2nd District Representative Ralph Tulfo.
nakipag-dinner date sa iyang staff sa Department of Education o DepEd si Vice President Sara Duterte. Magigirumduman na epektibo na ang pagdimitir ni VP Sara bilang DepEd Secretary sa Hulyo 19. Sa Hulyo 18, nakatalaan man ang panunumpa ni Senator Sani Angara bilang bagong pamayo kan departamento. Sinabi kan Vice Presidente na namimiss niya o mamimiss niya ang gabos na sa iyang staff sa Office of the Secretary asin hinagad sa mga ini na ipadagos ang pagserbi sa nasyon. Hinagad man niya sa mga namamanwaan na padagos na maging matatag para sa pagsulong kan sarong bansang makabata at mga batang makabansa, asin ang gabos na mga pinagigibo para sa Diyos, sa nasyon, asin sa pamilyang Pilipino. Pipaimbestigaran ka mga kongresista ang pinagalian kang ginatos na birth certificate na pigagamit ka mga Chinese para makakuanin Philippine passport para mas mantinidong makapagnegosyo sa nasyon. Sinabi na Representatives Chino Miguel Almario kan Davao Oriental, J. Kung Hoon kan Zambales, Zia Alonto Adyong kan Lanao del Sur, Jill Bungalon kan Ako Bicol Party List, Paul Ortega kan La Union, Rods Gutierrez kan One Rider Party List, asin Ino Div kan Isabela na makaadit ang report kan National Bureau of Investigation o NBI na maabot sa 200 na birth certificate anay tao kan local civil registry kan Santa Cruz, Davao del Sur sa mga Chinese nationals. Sigong kay Representative Almario na not for sale ang mga Pilipino dapat daing peking Pilipino. Tinamanin doon ni Almario na kaipuhan pakusugon ang verification process sa mga nagkukuanin birth certificate asin enot ng nadakop ka mga tauhan kan NBI si Hengson Limosnero o Hanlin Q sa Department of Foreign Affairs Office sa Ecoland, Davao City matapos na mag-apply para makakuha ng Philippine passport gamit ang peking birth certificate. Sinabi man ni Ako Bicol Party List Representative Jill Bungalon na ang insidente nagtataonin doon sa pangangaipon na bisitaon ang lay na may kinaraman sa local civil registration. Tinaawanin pagbidbid kan Philippine National Police o PNP ang mga pulis na nagbuwis nin buhay as sinalugadan sa man iba-ibang operasyon sa bilog na nasyon. Poon Enero 1 sa Hulyo 13, 2024, uminabot na sa 16 na pulis ang binawian nin buhay mantang pigigibuan sa indang trabaho kung sain 40 man ang nalugadan. Kaibahan ang 4 na pulis Manila na naimbuelto sa engkwentro sa tundo kan nakaaging semana. Sigon kay Philippine National Police o PNP Chief General Romel Francisco Marbil na maikokonsiderar na herwe ang mga ini dahil sa pagpapahiling nin isog asin dedikasyon sa pag-utob kan sa indang trabaho para sa kaligtasan asin seguridad kan publiko. Sinabi niyang dapat na maging inspirasyon ang mga pulis sa indang mga pag-iriba para gibuho na mas matibay ang sa indang trabaho. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, ilinuwas na kan Federal Bureau of Investigation NBI o FBI ang pagkatawo kan gunman na buminridel kay dating US President Donald Trump. Minidbid ang suspect na si Thomas Matthew Crooks, 20-year-old, gikan sa Bethel Park, Pennsylvania. Base sa investigasyon, suminakat ang suspect sa rooftop asin duman ginibo ang pambabaril. Nagadan man ka mga nakadeploy ng Secret Service ang nasabing suspitsado. Ang insidente nagwalat nin sarong rally attendee na nagadaan asin duwang iba pa na nasa kritikal na sitwasyon mantang nagsaparman nin tama nin bala sa itaas na parte kan tuong talinga kaini si Trump. Pinalibutan man kan otoridad anarong kan suspect sa Pennsylvania para sa kadagdagan na investigasyon. Naggraduar sa Bethel Park High ang suspect kung saan ang badil na ginamit pigsasabing pagsadiri kan ama. Dai pang sufisyenteng motibo na bigapaluwa sa mga otoridad pero maliwanag na sarong klase ng assassination attempt sa dating presidente ang nangyari. Nagtrabaho man ang suspect sa Bethel Park Skilled Nursing and Rehab as nakadestino ini sa Kitchen. Ang suspitsado sarong registered Republican base man sa state voter records. Baretang sports, nakumpleto kan Barangay Ginebra ang trade sa Terra Firma Deep matapos kuhaon ang number 3 pick na si RJ Abarientos sa ginibong PBA Season 49 Rookie Draft kasuhapon. Kasunod inikan pag-aprobar kan PBA
Commissioner's Office sa Trade kung saan mapapaduman sa Hinebra sina Stephen Holtasin ay sa Akgo pati ang third overall pick kan Terra Firma. Katrokis kaini sinda Christian Standhardiger, Stanley Pringle asin ang 10th overall pick kan Gene Kings. Mantang nagpalyarman si Dave Ildefonso, aki ni two-time MVP Danny Ildefonso sa maawot na mapaduman sa mga bet niyang team sa PBA. Daina tukdol si Dave kan Convergence Rain or Shine asin San Miguel. Binanwit siya sa first round kan Northport Batang Pierre. Ang iba na maswerteng nakuha sa primerong round iyo sinda Cedric Bearfield sa Blackwater, kay Balungay sa Phoenix, Junel Policarpio sa Enlec, Kailan Tiongson sa Rain or Shine, Felix Lemeti Rain or Shine, Jerome Lastimosa sa Magnolia, Mark Nonoy sa Terra Firma, CJ Cancino, Meralco asin Avan Navas sa San Miguel. Baya Verde na pod ka mga eksperto sa siyensya at teknolohiya asin kan mga environmentalist para makagibonin vertical gardens ali sa mga recycled materials ang proyekto minasara kan 6 million pounds ni mga harmful gases asin pagkatipon nin 22,000 na pounds kan heavy metals kada taon asin pigbubugtak ninda ini sa mga polluted na lugar. Ang sistema minagamit nin rainwater para sa nourishments kan mga tinanom asin may sensor para i-monitor ang pagtalubo asin kalidad kini. Sinabi ka mga eksperto na ang proyekto may environmental benefits, social benefits asin psychological benefits. Istorya na iiba. Inanunsyo kan Promobot sarong robotics company sa Russia na mabayad sinda nin $200 o katumbas nin 10 million pesos sa mga tawo na matugot na ipasubli ang itsura kan sa indang pandok asin boses para gamiton sa indang mga gigibuho na robot. Pamoso ang Promobot sa paggibo nin mga hyper-realistic asin human-like robots. Sangunya, nagde-develop sinda nin sarong humanoid robot assistants na magagamit sa mga hotel, malls asin iba pang pampublikong mga lugar. Dahil gagamiton ang mga ini bilang front desk assistant, kaipuhan na mabuot asin approachable ang mga magiging pandok kaini. Dahilan digdi, inanunsyo kan Promobot na nagahanap sinda nin tawong tatawanan nin rights an sa indang kumpanya na arugon an sa indang pandok asin boses para gamiton sa indang robot. Open sa gabos na gender asin rasa o lahi an anunsyo na ini asin ang sulamenteng requirement dapat 25 years old and above ang edad na gustong mag-intra. Flashback. Hulyo 15 kan taon 1995, 1995, kampirmahan ni Presidente Fidel Valdez Ramos ang Proclamation number 615 na minadeklarar sa Philippine Eagle bilang national bird. Ang Philippine Eagle of Philtecopaga jefferi midbid man bilang monkey-eating eagle, may langkaw na sarong metro, nagtitimbang nin poon 4 sagod 7 kilos, asin may grip nin 3 beses kang pinakamakusog na tao sa kinaaban. Ang Philippine Eagle, tig feature sa maabot sa 12 stamps kan Pilipinas, ka 1967 sagod 2007. Naibugtak man nini sa 50 centimos o 50 centavo coins na ginibo kan 1981 sagod 1994. Mga tugang inabang kabilugang sa tuyang alas 12 mga bareta tinipan na kinalap sa DCGB News Base. Nakatuwang niya to ang mga pagribat sa pagsulat ka mga bareta. Nakalista 12 oras. Jenny Matthew Balyaran, tiringman si Sharam May Leron. Lado technical, kasabay niya to si Chief Ramir Tanay. DCGB Social Media Department kay Banata dyan si Jerome Nico Martinez. Pangarap mo kabilog na tropa kang Mega Force Patrol, kami sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa.